Anŭn mông anai kâo kơkuh lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing. Mơnit anai kơmơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi asăp ră ruai kơ tơlơi pơkơdơ̆ng mă bruă kiăng hmâo tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn ră anai kơ ană ƀuôn sang ta ih ƀuh kơ tơlơi mă bruă kơ Ơi Adai. Laih dơ̆ng kơ ƀing tơpul Yuan ñu tơlŭk hrŏm kiăng krah hơdră kiăng pơtlưh abih bang kơ ană ƀuôn sang ta. Yua anŭn anai ñu yap lăm lơ 26 truh lơ 28 truh lơ 30. Tơm tih rơgao laih. Anŭn anai lu kơ ană ƀuôn sang ta. Đa hning rơngot đa ruă pran jua kơ ƀuh kơ ană ƀuôn sang ta. Ƀing ană Jrai ta hmâo abih bang đa tơpul anai tơpul adih đa nao mŭt tơm hăng tơpul nao mă bruă nao pơdah tơlơi soh Yuan. Yuan anŭn kâo kiăng lĕ kơ lĕ yua dah ayŏng adơi ta anŭn hmâo lu tơlơi đing. Đa đa lĕ gah Yuan. Yua kơ lĕ, ta lĕ gah Yuan lĕ. Yua ta ƀuh ñu rơbat hăng Yuan. Pơ ta dŏ hăng Yuan lĕ. Nao pơ Mi tơ dŏ hăng Yuan mơ̆n. Anŭn tơlơi anai mơi dŏ anai lĕ abih bang kơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang kâo ră ruai luăt laih anai ñu. Ƀing ih anăm tơwăl ôh, anăm đing. Anăm hăt kơ ƀuah, kơ met đa ayŏng đa adơi ôh. Anŭn anai abih bang bruă ih thâo laih. Pô phat kơđi. Anai pô phat kơđi ñu thâo mơ̆ hă? Kâo pơmôtô sa čô ih pô phat kơđi. Ruah mă tơm ƀing sum yao ao jak, ƀôdah tơm ƀing phung hơđeh, ñu ƀu kiăng ñu ƀu brơi nao mŭt lăm sang. Pô phat kơđi ñu dŏ hơnih. Mŭt lăm sang ƀing hơđeh hia hmâo mơ̆. Ƀing čŏt sum yao ao jak hmâo mơ̆. Pơ ƀing mơnê hmâo mŭt mơ̆. Ƀing đah rơkơi mŭt mơ̆. Lu mơnuih mŭt pôl pôl anŭn. Đa nao hrăm, nao hmư̆, đôč dŏ pơ rơngiao. Djăp mơ̆. Anŭn anai bruă kơđi čar hmâo pha ra ôh met wa. Ayŏng adơi ƀuôn sang huĭ ta đing lĕ gah Yuan ƀôdah kơ adih kơ adih. Pơ ta ƀu nao ôh tui kơ hmâo ră ruai luăt anŭn lĕ, ta hmâo bruă hăng Yuan. Ta khŏm nao pơdah abih bang bruă hăng Yuan mơ̆. Ta ƀu djơ̆ hmâo bruă hăng Mi ôh ayŏng adơi. Anŭn kâo hmư̆ kơ met wa ta ayŏng adơi ta kơ hmâo tơlơi lu kơ hning rơngot yua đa lĕ tơ anŭn, đa lĕ tơ anai. Anŭn anai ih ƀuh yơh, sơkơi Yuan, ñu phrâo nao đôč 2017 ñu nao. Nguyễn Công Chính anai. Ih thâo laih. Ih lăng yơh. Ta lĕ mơnuih ñu yap ta dân tộc thiểu số yơh. Mục sư ta ƀu djơ̆ ƀu hmâo ôh hmâo. Anai brơi ta thâo ñu iâu anai nghĩa bóng nghĩa đen. Brơi thâo đah klă ƀuh pơñen kơ tơlơi anai. Anŭn mơi kiăng tlaih čun tơ ih klă. Lu biă lĕ mục sư kơ ta hmâo mơ̆. Dŏ pơ Mi hmâo mơ̆n. Mă Brin hmâo mơ̆ ƀuh mơ̆. Mục sư ih hin hmâo mơ̆. Dŏ hlâo kơ anŭn dŭm pluh thŭn anŭn laih. Nao. Ih ƀuh mơ̆. Ta kăn lĕ lĕ mơ̆ Yuan ñu sat. Ta kăn lĕ lĕ mơ̆ Yuan ñu ƀu djơ̆ ôh. Samơ̆ ta krăp lăng abih bang bruă ta khŏm thâo krăn tơpul kơ ta pô. Yuan. Ñu kiăng kri ană Yuan ñu. Ƀu hmâo soh. Yua hơget lĕ, pơ ñu dơ̆ng ñu nao ñu tuyên bố ñu pơdah ñu lĕ kâo yơh mă bruă kâo pơala, kơ tơlơi đaŏ kiăng kri abih mơ̆ boh kwar Tây Nguyên, ih hmư̆ lah tơlơi hiăp găl mơ̆ hă. Pơ mục sư ană ƀuôn sang ană Jrai bê Đêga ta pơ ñu nao. Ƀu khĭn pơdah ôh mơsĕ anŭn. Laih dơ̆ng ƀing djă bruă kar kaĭ mơ̆. Wia mơtuôt, ih ƀuh mơ̆. Ăt hmâo bruă, tlơi rơgơi kơnơ̆ng kơnăk hmâo mơ̆, ih ƀuh mơ̆. Pơ hiư̆m pă lĕ. Yuan ñu tự xưng ñu, ñu yơh, kiăng kri ñu yơh, wai lăng kơ ană mơ̆ng tơña Đêga ta ñu yơh, prŏng hloh kơ abih bang, ih ƀuh. Yua anŭn anai ta abih bang bruă ta khŏm tránh kơ tơlơi anai, ta dŏ kơ čar rơngiao, wơ̆t dŏ Việt Nam, wơ̆t dŏ kơ anai tơlơi lŏn tơnap tap. Ƀu djơ̆ ta đaŏ kơ yua kơ ñu ôh, ta hmâo Ơi Adai. Ta lĕ ñu phrâo anai đôč, mục sư Nguyễn Công Chính lĕ ñu phrâo anai đôč met wa. Ayŏng adơi ƀuôn sang brơi ih ƀuh klă. Mơ̆ng ơi yă met wa khua mơtuôn 96 97 dih ñu đaŏ laih hă? Ñu thâo ană Jrai ta. Ñu ka ƀu thâo. Ñu phrâo anai đôč. Ană Jrai ta mơ̆ng đưm dih, mơ̆ng rơnŭk Thái Bảo Cấp dih, rơnŭk ngui dih. Mơ̆ng Prăng trŭn rai ta đaŏ laih kơ Ơi Adai. Hiư̆m pă ră anai lĕ ñu kiăng krê ih, ih tŭ mơ̆ hă? Kah tơlơi đaŏ. Ta hmâo tŭ kơ ñu, ñu đaŏ ñu ngă mục sư ñu wai kơ Yuan ñu. Ñu lĕ hmâo mrô số lu laih. Ta dân tộc thiểu số ta, ta wai dơ̆ng thiểu số ta mơ̆n. Mơ̆ng ñu thâo ñu dưi kiăng krê ñu ngă kông lian ƀing jing kơnuk kơna ƀing ană ƀôn sang plơi pla kơ Hà Nội ñu dih, ñu kiăng kơ wai, wai yơh. Ñu wai pơdih, anŭn kơ djơ̆. Pơ hiư̆m pă anai nao păl kơ Tây Nguyên ta dơ̆ng. Ñu hăng cộng sản ƀu hmâo pha ria sa đôč. Yua anŭn ayŏng adơi ta dŏ čar pơ Mi dih lĕ abih bang bruă brơi ta ƀuh klă thâo mơ̆n. Ta anăm kŭp kŏ lu rơnŭk anai rơnŭk ta tŭ mă bruă. Rơnŭk rơnŭk anai tŭ pơdah kơ tơlơi phiăn. Ta thâo laih ta nao pơ čar Mi dih, ƀing ñu quốc tịch Mi anai. Ƀing mă bruă. Ih ƀu dưi pơkơdơ̆ng hăng lŏn čar arăng ôh. Djơ̆ yơh. Tơdah ih pơkơdơ̆ng lŏn čar Mi ih soh mĕt wa, ayŏng adơi. Anai ƀu djơ̆ pơkơdơ̆ng ih dŏ čar Mi laih, ih khŏm pơdah kơ bruă ngă kơ ană ƀôn sang ta tơjuă. Tui Việt Nam thâo mơ̆ ƀơ̆ng. Việt Nam thâo mơ̆ yua kơ̆t ñu ƀu khĭn krŏng. Djơ̆ mơ̆ tui hlâo dih anŭn abih ană ƀôn sang Yuan mă tơlơi soh kơ ană Việt Nam thâo hlâo, kơnơ̆ng kơ dŏ hơdip anŭn. Lĕ Việt Nam thâo yơh brơi ur krao, ƀuh yơh. Việt Nam thâo lĕ ñu arăng tơña kơ ñu hiư̆m pă djơ̆ mă ih brơi kơ ană ƀôn sang Đêga ur krao pơ anih lŏn čar Việt Nam dih. Hiư̆m Việt Nam thâo anai, ƀu djơ̆ kâo. Yua anŭn. Yua anŭn tơdah ta lĕ, kâo yơh. Hiư̆m pă. Ñu soh. Anŭn anai đa ayŏng adơi ta lĕ, Việt Nam thâo ƀu khĭn ƀu krŏng lah. Hngah hĭ. Ƀu djơ̆ gơ̆ hngah ôh. Ñu ngă bruă djơ̆ yơh, djơ̆ hăng tơlơi phiăn ta. Tơdah ñu, kâo ñu ngă arăng yap ñu jing sa čô mơnuih khủng bố mĕt wa. Arăng lĕ kơ ñu anai, ană plơi pla ih anai, ƀing mơnuih Jrai Tây Nguyên lĕ. Ñu ƀu kiăng ôh ih, ih yua ñu hmâo prăk ih, ih pơgŏ ñu ur krao đôč ñu ngă, ih ƀuh yơh. Soh tơlơi phiăn anai. Sa lĕ ñu quốc tịch Mi laih, ih ƀuh yơh. Dua dơ̆ng, brơi ta thâo. Kơ ñu lĕ, jing pơala bruă kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn tơm brơi tơm dih đa arăng lĕ khua anai khua dih kâo ka ƀu thâo. Yua kơ̆t lĕ. Ră anai ta kơ hmâo khua. Khua ta pô lĕ ră anai kơ ană ƀôn sang ta pô ih khua. Pô hlơi pơkơdơ̆ng bruă djơ̆ pô anŭn anai khua. Ta ruah ñu kơ dih. Ră anai lu đa mĕt đa wa đa ayŏng đa adơi dŏ čar Mi tơlơi rơgơi kơnong kơnăk hmâo yơh. Yua kơ̆t. Yua ta kơƀah tơlơi črông sai, ta kơƀah tơlơi gum gôp mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan ñu plư ta, ta thâo, djơ̆ ta dŏ pơ Mi ôh, Yuan ñu plư ta. Wơ̆t mơi dŏ pơ Thái, wơ̆t ayŏng adơi ta kơ dŏ Campuchia, wơ̆t plơi pla ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam, ñu ta plư nanao, ñu kơ̆t lĕ, ñu plư, ñu kiăng pơluč, ñu kiăng ƀơ̆ng nanao ih ta. Samơ̆ ta thâo laih ñu plư ta hiư̆m pă ta ngă. Djơ̆ mơ̆ ta dŏ đih klŏm păn. Djơ̆ mơ̆ ta dŏ kŏp kŏ hĭ ñu mơ̆. Ta khŏm dŏng đĭ kŏ kơ ñu. Tha ta pơdah bruă lĕ tha ta mơ̆. Phung hơđeh ta pơdah bruă phung hơđeh ta mơ̆. Yua anŭn anai kâo kiăng răk biă, kơ tơlơi anai ñu lĕ, ñu yua vấn đề anai Việt Nam nổi bật tại hội nghị về tự do tôn giáo. Kơ tơlơi anai. Tự do tôn giáo anŭn lĕ, ƀu djơ̆ riêng kơ Tin Lành, kăn riêng kơ Công giáo lĕ mơ̆. Lĕ kăn riêng kơ Phật giáo Hòa Hảo lĕ mơ̆. Ƀu djơ̆ kơ riêng kơ Cao Đài lĕ mơ̆. Abih bang kơ tôn giáo wơ̆t ƀing Phật dih hmâo abih. Anŭn anai nao pơdah kơ tơlơi soh Yuan. Ƀing Phật ñu ngă sat mơ̆, ƀing Cao Đài ñu ngă sat mơ̆, Công giáo ñu ngă sat mơ̆n, lĕ Tin Lành ñu ngă sat mơ̆. Lu mơta tơlơi đaŏ ñu ngă sat. Anŭn anai hmâo hrơi tơm dih anŭn lĕ, blan hlâo dih. Blan 6 anŭn. Arăng nao pơdah kơ tơlơi anai. Brơi ƀuh kơ. Yua anŭn tơlơi anai kâo mơi kiăng đung đĭ hăng ruă ruên dơ̆ng lĕ. Anŭn anai ñu kâo mơi kiăng pơđung pơdah đĭ kơ tơlơi. Ñu yua mục sư Nguyễn Công Chính. Ñu yua anŭn anai. Thứ nhì từ bên trái. Ñu yua đang phát biểu với tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng, ngồi bên cạnh tại hội nghị diễn ra tại thủ đô Hoa Thịnh Đốn, sáng thứ Tư, ngày 18 tháng 4, 2018, hlâo dih anai. Yua anŭn ñu lĕ anai, hiư̆m pă ñu lĕ. Ta ƀuh ñu anai, ñu lĕ anai. Abih bang kơnung djuai mơnuih laih dơ̆ng hăng tơlơi rơkâo pơdah hăng tơlơi keh găl abih bang bruă. Yua anŭn ñu lĕ. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn tơlơi đaŏ mơnuih lŏn tơpơngư Tây Nguyên ñu yua. Hơnai lu arăng tơlơi arăng ngă sat. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ñu yua hồ sơ tiêu biểu cho sự đàn áp tôn giáo ở Việt Nam. Mơ̆ng anŭn hlơi lu kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta sat đôč. Čang tơi. Yuan ñu hmâo mơ̆? Ƀu hmâo. Anŭn yơh ayŏng adơi ta lĕ tôn giáo, tôn giáo Yuan mơ̆. Yuan ƀu hmâo tôn giáo ôh, brơi ta ih thâo klă. Yuan anai tôn giáo, tôn giáo ñu lĕ yŭng kơ ta pô đôč. Tơm hră mơar sang krư̆ anai dih anŭn, Yuan ñu kơ brŏ. Ñu iâu ñu lương tâm ñu đôč ih Yuan. Ñu iâu tù nhân lương tâm ih ƀuh ah. Lĕ kơ tù ñu lĕ ih wai tôn giáo anŭn tơ ñu Yuan ƀu hmâo ƀiă đôč. Tui kâo lĕ ƀu djơ̆ ih krăp lăng yơh. Hơčâo Nguyễn Công Lý anai yơh. Krư̆ hrŏm ƀơi mơi pă năm ha dih. Ñu kơ ha ñu iâu kơ đạo khŏp ñu. Sang Nguyễn Công Lý anai yơh. Leh tơm anŭn tơl ƀu hmâo tơlơi anŭn tôn giáo ôh. Ñu mơ̆ng kinh tế anai nè, về tranh chấp đất đai, về cuộc sống thường ngày đôč yơh Yuan. Đuaĭ čar Mi, đuaĭ čar anai, ñu đòi quyền tự do, ñu iâu nhân quyền đôč ñu. Lĕ tôn giáo ñu ƀu hmâo liên quan ôh kơ Yuan. Yuan anai sơkai Nguyễn Công Chính anai lĕ, brơi ih ƀuh klă. Ñu kiăng kuan kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta anai. Anŭn brơi met wa ta, ayŏng adơi plơi pla ta thâo. Anŭn mơi pơtă anai, anŭn mơi ruă ruê kiăng kơ ayŏng adơi, met wa ta dŏ čar Mi dih. Ƀing ih thâo mưn ƀuh pơklă. Ƀu djơ̆ ih ngă kơ ñu ôh. Ñu nao ih nao mơ̆. Ih lĕ ñu nao ih dŏ măt hĭ. Leh tơl tơl ñu kơ lĕ ih nao. Hiư̆m pă, ta nao blah Mi hă, ta blah Prăng hă. Ta blah Prăng. Yuan nao pơdah, ta pơdah, Yuan iâu anŭn một mặt ba lời. Ñu pơdah, ta pơdah mơ̆. Pơdah hiư̆m pă arăng tơña ih đăp khôi, ñu đăp khôi mơ̆. Ta hmâo phân biệt, ta hmâo chia rẽ ñu ôh. Tơdah ñu lĕ ta phân biệt, ƀuh yơh ană ƀôn sang ta, tui kâo anai, mă lư anai, kĭ hră anai, krư̆ ñu, ƀing Yuan ñu ƀuh hă. Ƀu hmâo. Ƀuh hă, wia mă thom, djă phao anai pơdjai, ƀing Yuan miền Bắc anai, ƀuh lah. Ƀu hmâo ôh. Ñu pơdjai kơ ană ƀôn sang ta. Dŏ pơ Thái ñu pơdjai pơ Thái mơ̆ ƀuh yơh. Dŏ Campuchia ñu pơdjai pơ Campuchia mơ̆. Dŏ pơ Mi ñu pơdjai pơ Mi mơ̆. Dŏ lŏn čar Việt Nam ñu pơdjai lŏn čar Việt Nam mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Yuan ngă kơ ta. Hiư̆m pă lĕ. Ta dŏ măt anai hơpĭn ta či jing bruă dơ̆ng. Hơpĭn ih či pơdah bruă kơ Yuan ngă sat ta dơ̆ng. Đa lĕ Yuan anai mơak, Yuan anai klă, Yuan ƀu hmâo mơak ôh met wa. Ƀing sua, ƀing xâm lược ñu hmâo tơlơi mơhiam ôh. Tơdah ñu hiam, ñu kiăng pơdjai ih đôč. Hơnai ñu lợi dụng kơ ană ƀôn sang ta dŏ, ană dăm dŏ, ană dra ta anai ih ƀuh mơ̆. Ñĕt ñu ană bơnai hơnai, đah bơnai hơnai ñu plư ih ƀuh mơ̆. Mă bruă công ty, mă bruă anai dih. Anai sĭ Campuchia đa. Đa sĭ Arab Saudi, đa sĭ Đài Loan. Đa sĭ Malai, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Ta hmâo tơlơi mĭn mơ̆. Yua anŭn met wa ah, tơlơi kơmơi kiăng pơđŭng anai, hăng tơlơi ruă ruê, sĕ hăng tơlơi mơngŏ rơbâo anai lĕ kiăng kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă lĕ thâo pơñen. Kơ met wa, wơ̆t dŏ čar Mi dih, wơ̆t dŏ lŏn čar Việt Nam, wơ̆t dŏ pơ Thái Lan, lu anih pơkŏn ta brơi ta ƀuh klă. Ta anăm kơdŭn ôh, abih bang mông anai mông ta dŏ pơdah bruă, ƀu djơ̆ mông ta dŏ pĭt ôh. Yua anŭn hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ta ƀu ngă ôh thŭn anai, mơ̆ng anai pơ anăp. Jing arăng pơčah ta arăng hmâo brep ñu lah. Ta ƀu thành công ôh, leh dơ̆ng ta či ngă hlŭn arăng nanao. Yua anŭn mơi pơdah anŭn ayŏng adơi ah, brơi ta ih, brơi thâo mưn, ƀuh pơklă, anăm dŏ kŭp kŏ Yuan ôh. Yuan ñu anăm hmâo tơlơi đaŏ ôh. Tôn giáo anai Yuan tôn giáo, thâo Yuan tôn giáo lĕ tu, ñu iâu tu tôn giáo anŭn Yuan ƀu hmâo ôh. Tù nhân lương tâm đôč ñu hmâo. Tù nhân lương tâm kơ tơlơi pơmĭn kơ ñu kiăng tơlơi rơngai thông tin báo chí anai ñu lĕ ƀuh yơh. Ƀu đa ñu ĕp anŭn, tự do tôn giáo, tự do nhân quyền, ih ƀuh yơh. Tôn giáo hlơi, tôn giáo kơ ană ƀôn sang ta, ñu hmâo tơlơi đaŏ. Krư̆ ană ƀôn sang mơ̆ Tin Lành, ta lu mơ̆. Lŏn ala kơ ană ƀôn sang ta mơ̆ ñu lu mă krư̆ ih ƀuh yơh. Ñu kiăng čiêm mia pô lŏn Tây Nguyên ta. Anŭn ayŏng adơi ah khăp ing, hmâo mơnit anai hlâo abih mông laih, rơkâo pap ñe, met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Hmâo mơnit mông, mơi kiăng pơđŭng đĭ hăng tơlơi ruă ruê, tơlơi čun lu biă kơ ană ƀôn sang ta, hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi geh gal, kơ tơlơi phiăn ană mơnuih. Ta hơdip ala anai ta khŏm thâo phŭn akha ta pô, ta anăm čruk lan ôh, lĕ tơlơi ta tui thâo laih ta đaŏ. Lĕ ôh kơ ta kơ đaŏ Ơi Adai lĕ lah. Kâo ƀu kiăng bruă anai djơ̆. Ih đaŏ Ơi Adai kơ khŏm thâo kơnăl kơ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ih đaŏ Ơi Adai ih nao păn ƀing kŏ phật. Ƀu djơ̆ ih đaŏ Ơi Adai ih nao păn kŏ Hồ Chí Minh anŭn. Ƀu djơ̆ ôh. Đaŏ lĕ ih thâo păn Ơi Adai sĭt. Ih anăm lăng kơ bruă lŏn ala.